awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wanguyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wanguyera mdaliso mpasetu muluzani seawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo muluzani seawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo maawili aimamu amuna nikaziu omzimu wanguyera mdali. Tikulandireni nsone pa programu yathu ino ya kudziwa Baibulo langa imene timakhala tikuona maphunziro osiyanasiyana amene angatithandizire kuti Baibulo lathu tithe kulidziwa bwino. Pa programu ya lero muli ndine mbale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbere programu imene yamatipatsira ndali Longwe School of Biblical Studies kuli Longwe ku Mitundu. Amene akudziwitsani kunena kuti mwayatsegula kwa iwo amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere. School imene yamba mchaka cha 2027 mpaka 2028 chifukwa ndi school imene imathandizira munthu wa mpingo wa Khristu wamuna wa odali mabanja kapenayi komanso odali ndi certificate yake ya form 4 ndamene akhoza kupanga apply ku school imene kuti azatophunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere. Bora ndingatuli ndi zoyenereza zimene tazitchula pamene poponso. Mwina ndine adziwitseni kumpingo wanuwo kuti makamaka adzathe kutipeza pa manambala amene tipereke 0822 766018 imene idzatha kuthandizana ndi maphunziro abwino ozama kuti muzathe kulidziwa bwino Baibulo lanu kwa zaka ziwiri mwaulere kuyamba chaka cha 2027 monga mmene ndafotokozera mpaka 2028. Komanso mpingo wa Khristu akudziwitsani kuti akhala ndi msonkhano chaka chino pa Mitundu Community Day Secondary School kuyambira pa 14, 15, 16 August chaka cha 2026 chino. Ndi msonkhano wa mpingo wa Khristu koma ndi msonkhano umene umayitana munthu wina aliyense amene amafuna kukhala ali ndi chidwi chofuna kuphunzira Baibulo komanso kudziwa zinthu zina zozama za uzimu. Msonkhano umene uli wa masiku amenewo ndipo kuyitanani wina aliyense wa chipembedzo ina yosakhoza khala nawo pa msonkhano umenewu. Ngatinso muli ndi funso kapenanso ndimanga kukhudza msonkhano umenewu mukhoza kugwiritsa ntchito nambala yomwe ija tapereka ija 0822 766018. Monga tanenera kuti programu imene yakutipatsira ndali Longwe School of Biblical Studies kuli Longwe ku Mitundu ndipo ndi programu yathu imene ya namba 36. Programu ya namba 36 koma programu ya namba 36 mugawo limene pamene takhala kuphunzira zokhudza banja. Taphunzira zinthu zambiri zokhudza banja ndipo pano tikhozomanira kupita kumapeto tsopano kwa maphunziro athu okhudza banja koma taphunzira zinthu zambiri zokhudza banja zimene taona Mulungu kuti anayika banja motani zinthu zina zimene zimathandizira kuti banja likhale labwino. Taona maphunziro ambiri pana programu yathu yaliyo namba 36 ndipo ndikhulupirira kunena kuti pa maphunziro amenewo timaona ndithu zimene Baibulo ikunena komanso timatozi kugwiritsa ntchito kuti tikathe kukhala ndi mabanja abwino pa moyo wathu uno. Banja likakhala labwino mpingo umakhala wabwino dziko limakhala labwino. Banja likasokonekera mpingo umavutika komanso dziko nalonso limakhalanso ndi mavuto ake chifukwa mabanja asitha kusokonekera. Phunziro lathu namba 36 tilowa pa mutu onena kuti banja koma mu nthawi ya mavuto. Banja koma mu nthawi ya mavuto. Banja lina lililonse limakumana ndi mavuto ndipo mavuto ena amabwera chifukwa chonena kuti mwina anthu ena apanga ziganizo zolakwika. Tikakamba za anthu ena mwina limatha kupeza kuti mwina boma president kaya nduna zake zapanga chiganizo cholakwika. Chiganizo chimene chapanga chija chimatogudza mabanja. Nawo sakapanga chiganizo bwino chimatogudza mabanja. Nde tiona kunena kuti mavuto ena ngati amenewo amene amatipeza ifeyo mabanja athu amatochokera kwa anthu ena koma amatikhudza ndithu ifeyo. Nthawi zinaso mabanja athu amatogwedezeka ifeyo kuti anthu ena akapanga chiganizo chosakhala bwino
Ndi Pauloso nayenso analipo mu nthawi imene pamene amalembera Khristu kwa Korinto anawawuzaponso anagundaponso mafundo imeneyi chifukwa zimaoneka ndithu kuti mabanja anthu ena amakhala kugwedezeka chifukwa cha zimene amakumana nazo mu nyengo imene analimo. Ndi kaphunziro lathu tsiku lero titenga kwambiri kuona chapter 7 verse 25 mpaka verse 40 imene Paulo anapereka malangizo makamaka pozindikira kunena kuti ndi nthawi ndiyovuta mukumana ndi zinthu zovuta koma anapereka malangizo onena kuti mukatsatira malangizo awa sidzakuthandizani ndithu chifukwa chonena kuti nthawi imene tidutsamo ino ndiyovuta. Ndiye tiona malangizo amene Paulo anapereka makamaka pa nthawi imene amafuna kuwauza Khristu kwa Korinto makamaka amene anamufunsa kuti nanga zokhudza izirani fati Paulo amayankha mafunso amene anthu aja amafunsa. Nawo anakumana ndi mavuto amene amafuna kuti awathandize kuti athiomvetsetsa kuti kodi Mulungu kapena Paulo potengera kuti iyeyo anali otsogozedwa ndi Mzimu Woyera anakatha kupereka malangizo otani kwa anthu amene akumana ndi mavuto. Ndipo phunziro lathu litenga pa 1 chapter 7 verse 25 mpaka verse 40 imene tione malangizo amene angapereke makamaka mu nthawi ya mavuto. Mavuto amakhudza Khristu kwa Korinto koma nafenso tikhoza kukhudzidwa ndi mavuto foti pachitika ziganizo zina zovuta. Mwachitsanzo ena amene ali pano tujambula programu ino uno lero pa 16 mwezi wa 7 2026 16 July 20 mwezi wa 16 July 2027 tikuva azathu amene akuthamangitsidwa South Africa. Azathu aku South Africa sakwafuna anthu amayiko siyana akuthamangitsidwa. Zija zinthu zimene ziganizo apangana anthu ena koma zikukhudza mabanja anthu ambiri faina kuti ngazi wanga nditsogola pita uku iwe mwana wanga pita uku mamuna kapena utere. Ndiri tikuona kuti ziganizo za anthu ena zikukhudza ndithu anthu ena chifukwa chonena kuti ndi banja. Ndikuti banja tingakumane ndi mavuto otani ndipo Paulo akutipatsa malangizo otani. Tiyambe kuphunzira kuchokera pa verse yake ya 25 pona Korinto chapter chake cha 7. Paulo akunena kuti koma kunena za anamwali ndilibe lamulo la Ambuye koma ndikuwuzani choyesa ine monga ndalandira chifundo kwa Ambuye kukhala wokhulupirika. Ndipo Paulo wayamba ndi maonena kuti zomwe anena apazi si lamulo koma zofunika kuti munthu azidziwe. Chifukwa wanena kunena kuti chani? Wanena kuti koma kunena za anamwali ndilibe lamulo la Ambuye. Tikumbukira bila verse yake 25 kumbuyo kwa makamba nkhani yokhudza banja yemweyo. Chimene afuna kunena pa afuna kunena kuti chani? Kunena za anamwali Paulo sakwaletsa anamwali kuti asakwatire ayi. Chifukwa lamulo la Ambuye silivero ayi. Munthu akakhala kuti ndi namwali timembezo adzafika tsiku lina adzakwatiwa ndithu adzakakhala pa banja labwino. Koma Paulo akunena kuti izi ndifuna ndizenera papazi pali lamulo ndithu kuti munthu akwatire si chimo. Koma izi ndifuna kunenazi ndi malangizo popeza ineyo ndi chifundo cha Ambuye. Ubale wanga ndi Mulungu uli bwino ndikudziwa lamulo la Mulungu Mzimu Woyera umanditsogolera ndi zimene ndikufuna ndikupatsira ndi malangizo oti mutati mwagwiritsa ntchito khoza kukuthandizani. Komanso mukapanda wamvera ndi palibe vuto simunalakwe zina zilizonse koma mukhala okonzeka kulandira zotsatira za zimene mwapanga sicha. Akunena kuti chani pa verse yake 26. Pa 26 akunena kuti chifukwa chache ndiyesa kuti ichi ndi chokoma chifukwa cha chivuto cha nyengo ino kuti kwabwino kwa munthu kukhala monga ali. Ndakunena kuti zimene ndifuna kunena papazi ndi zokoma ndi zabwino koma ndi zabwino ifeke chani nyengo ino. Akuti zinthu zoti zabwino ifeke cha nthawi imene tilimo ino. Ina khauti nthawi kapena chifukwa cha zovuta chivuto chimene chilipo chipalibepo sizinakakhala mwina zokoma kwenikweni. Koma ifukwa cha chivuto chimene tili nachochi akunena kuti izi nzokoma ndi zabwino ndipo muzive ifeke chani tili ndi mavuto awa. Pali nthawi zina zimene munthu amatopanga chiganizo chifukwa cha mmene zinthu zilili. Mwina mwachitsanzo mwina munthu ali amapanga business. Mwina mwachitsanzo munthu amapanga business. Ndi business yake imafunika kunena kuti mwina adzikapangira dera lira. Ndi adzikaona koma ndi mmene zililimu ndikati ndisamuke kuno ndipite uku ananga ndasokoneza skulu. Ndi mmene zililimu ngakhale business uja kuimayenda sindipire ifukwa cha anangawa. Ndiri tikuona ndi munthu ayipanga chiganizo ifukwa cha mmene zinthu zozilili. Ndiri naja akakhala amaliza skulu akhozopanga soyegazora ndendo nyamuka ndopita kuja chifukwa zinthu zasintha. Ndi Paulo akunenanso kuti malingana ndi mavuto amene tili nawo lero ndi chinthu chabwino kuti munthu akhale mmene alili. Chivuto chanji tikabwera buku la Machitidwe chapter cha 18 verse yake 1 ndi 3 tipeza kuti Akhristu amazunzika. Kulomo kujagwa zathu anathamangitsidwa chifukwa cha mavuto amene Akhristu amatengedwa kuti akubweretsa. Akhristu amazunzika, Akhristu amaphedwa. Buku la Machitidwe chalodzaza ndi zitsanzo zimene Akhristu amaphedwa. Ndi akunena kuti
ichi ndichofunika kuti muchidziwe. Ndipo Paulo akunena izitu zimene malangizo amene ndikupatsaniwa sakutsutsana ndi lamulo la Mulungu. Munthu womakhoza kusankha kuwamvera kapena osamvera, koma mudziwe kuti malangizo akubwera chifukwa cha nyengo ino imene tilipo. Tili mu nyengo imene uyenera upange chiganizo chabwino. Kuti kodi ndi mmene zilimu zite ndazina tinaonapo anthu ena akamatipanga chiganizo koma ndi mmene timakwanitsira ifeyo kulima ndiona ngati mwina tipeze 1 acre basi. Ifati kapeza 5 acres sitingathe ayi. Sikuti sakufuna ulima 5 acres koma kuthekera ndi nyengo yawo yuwaletsa. Ndati munthu amene angakwanitsa ulima 5 acres alima ndithu, uyu amene sakwanitsaso osewa chalepeza nyani ali ndi zina zimene zosiyana. Ndipo Paulo akunena kuti pali ziganizo zina zimene mwene osipanga ifa cha mmene mudziona kuti kodi nyengo ino tikhoza kukwanitsa kupanga ichi, tikhoza kukwanitsa kupanga zinthu motere. Ndipo Paulo akuwuza kuti muzidziwe izi. Paulo chimene amanena ichi kunena kuti kwabwino kuti munthu akhalekha. Akunena izi kwabwino kuti munthu akhale mmene alili monga mmene alili Paulo osakwatira n'chifukwa cha nyengo. Koma sakulamula. Ifati kabwera buku la 1 Korinto 6 verse 7 Paulo ananena kale kuti palibe vuto munthu kukhala osakwatira kwa Mulungu si vuto, kukhala okwatira kwa Mulungu so si vuto ngati wapanga chiganizo imenecho. Koma ifo cha nyengo ingakhale ena mukuzokhala muli pa stage yoti mukwatiwe kapena mukwatire, koma muone kuti ndi nyengo imene ilili banjalo likayenda, mmene Khristu tozunzikira banjalo likakhala. Ndi chimene Paulo amafuna wauze pamenepa. Kodi mavuto amene tikumana nawo ziyenda. Pa verse 27 ndi verse 28 anapeza kunena kuti kodi wamangika kwa mkazi usafune kumasuka, kodi wamasuka kwa mkazi usafune mkazi. Verse 28 koma ungakhala okwatira sunachimwe, ndipo ngati namwali akwatiwa sanachimwe, koma otere adzakhala nacho chisautso m'thupi ndipo ndikulekani. Ndipo Paulo akunena kuti akufunsa kuti kodi wamangika kwa mkazi, amene wamangika kwa mkazi usafune kumasuka, amene wamasuka kwa mkazi aliso pabwino. Chifukwa chani anena zonsezi? Nyengo. Si lamulo. Koma lamulo limene lipo lakuti munthu akakhala wakwatiwa kapena wakwatira, lamulo la Mulungu lakuti chimathetsa chigololo. Ngati palibe chigololo koma mukumana mavuto, lamulo la Mulungu lakuti banja silingathe kukhale mukumana mavuto afa palibe chigololo. Ndipo Paulo akunena kuti amene tsopano malingana ngakhale nyengo ili ndi mavuto, ka Khristu mukuphedwa, ka Khristu akuzunzika, ka Khristu akuthani, koma mudziwe kuti ngati uli womangika kwa mkazi, ngati uli womangika kwa mwamuna, ngakhale mukuzunzika cha mtundu wanje banja siliyenera kutha. Ndechifukwa mapereka malangizo kuti kwa inu amene musanalowe pa banjanu muona zanuwa zimene akumana nazo Khristu akuphedwa, muziganizire kuti munthu uli pa banja ndeno kwabwera anthu amene monga tikabwera buku la machitidwe cha Paulo amene amazunzira Khristu munja asanakhale Paulo ali Saulo amazunza Khristu wapha kwatani wagwira wapititsa uku ndi iwe uli pa banja. Ndero ukabva kuti opha Khristu aja afika mudzi wanu iwe uli kwina chichitike nchani uzozika maganizo fuza ananga nanga mkazi wanga ndithamange mfikeso kumene kucha mapera kwa zoti weso waphedwa osajaphedwa. Ndipo Paulo akunena kuti malingana ndi zimene zilawo basi mwina kwa munthu amene sanalowe pa banja akozokhala waizeko ndi moyo wake ifa kuzonena kuti ukuru anthu akuzunzika iwe ngothawa ifa uthawa weka. Koma munthu amene ali pa banja gaizoti nanga mwana wanga nanga mkazi wanga nanga mwamuna wanga kumene aliku ndi zimene zili. Ndipo Paulo chifakanena kuti kwa iwo amene asali pa banja mwina ndi bwino mudikirire musaloweso mbanja malingana ndi nyengoyi. Koma kwa iwo amene ali pa banja asaganize kuti popeza Khristu akuphedwa akuzunzika zona ndadzero popeza ta Khristu akuzunzika ndi banja likoza kuti akuti ayi. Kwa iye amene ali pa banja asafune kumasuka, kwa iwo amene anamasuka kwabwinonso atakhala mmene alilimo mpaka nazo sezizi zidutse. Ngakhale tili pa mavuto pa banja, Paulo akunena kuti mavuto amenewo sokwanira kuthetsa banja chifukwa cha ziganizo za anthu ena. Koma kwa amene asali pa banja akuperekanso makazoti ganizirani. Ndiro chimene afuna tuze Paulo apa zili ngati mwina nthawi zina zake mwina ife Khristu amasula sitingamakumane ndi mazunzo ngati amene zathamu nawo. Koma nafenso tili ndi mavuto athu amene akuzotiganizitsa kuti nene kuti ndi bwino tini musakwatiwe kapena musakwatire. Mwachitsanzo mwina munthu wakula ndithu koma ulibe kuthekera kuti ungasamale mkazi, ulibe njira ene yonse imene ungapezere ndalama,
palibe chimene ukuchita ndizoti ine ndi wankulu muli zaka zingati andi ndi zaka 40 mmaenero khati nakwatira kalekale inde ndi zaka zozurero koma mavuto amene uli nawo mwina ndamene akunena kuganizitsa kuti kodi ndikatere banja likakhala zaka zoyinde zikukulola kutero koma uziganizire somorero koma somwino uziganizire kuti ena anakwatiwa kale kapena anakwatira kale ndolo mukukhala mukuvutikira ndio pachatu ngakhale usose njikoma lero litakhala ndi ana 10 palibe vuto anawa ndi dalitso anthu awaganiza bwino awa mavuto anu amene muli nawo adzikuthandizani upanga ziganizo zabwino pabanja kuti kodi ife titatere malingana ndi kuthekera kwathu tikatapanga chiganizo chabwino kodi titatere malingana ndi banja tule zonsezi zikangani zokumanga zokupatsa malire kuti ziganizo zanga ndizipange bwino fa ngati sindizipanga bwino ndidzapeza mavuto. Ndipo verse yake ya 27 ndi verse yake ya 28 Paulo akuwauza moteromo kuti taganizani bwino. Paulo anali ndi nkhawa chabe kuti ukakwatira nthawi zina ngukumana ndi mavuto amatosokoneza banja. Akupezani osalifa chonero linuyo munapanga chiganizo koma funa ntena anapanga chiganizo ndipo chiganizo chimene anapanga chicha ndi cholakwika ndipo chiganizo cholakwika chicha anapezeka kuti apanga kenako zitha kusokoneza inu banja lanu. Popitiriza pofuna kufotokoza bwino pankhani imene amakamba imeneyi pa verse yake 32 ananena kuti koma ndifuna kuti mukhale osalabadira iye amene wosakwatira alabadira zinthu za Ambuye kuti akondweretse Ambuye. Ndakupereka chitsanzo pitizo fotokoza kuti mumadziwa kuti munthu amene alosakwatira amalabadira za Ambuye kuti akondweretse Ambuye sakutanthauza kuti munthu amene alokwatira salabadira za Ambuye koma mudzitenge kuti munthu wina aliyense anopereka kulabadira za Ambuye koma munthu amene ali pabanja amalabadira za Ambuye koma amalabadira so za banja lake. Mwina ndopatseni chitsanzo ichi anthu mukumana ndi mavuto mwina zachuma ka mavuto amene mukumana zathu akuzunzika ndi wapeza ndalama 2000 ndi pa 2000 ija ndio maganizo 2000 iyi olo chakudya pa khomo pano sichukwana komanso mawa ndi Sunday limene likapereke ndio makhala kugaza koma ziwezi ndizendetsa bwanji ndi mapiraka chimachitika ndi chani nthawi mbiri umangota bora ndi banja lilije koma ukusinkapereka mwaona zimene zachitika pamenepa ndi Paulo kunena mulikane ndi mavuto ndi uganizire kuti akunena kuti okwatira amalabadira za banja lake pamene osakwatira amalabadira za Ambuye. Chimene afuna ndazonya ukakhala okwatira ndi pamakhala pali banja lako pamakhala pali Ambuye ndekera kupamadza peza kuti pali mavuto zinthu zilatu zimakhala zili ndiwe. Pamene munthu amene alosakwatira ayang'ana za mavuto akamukulira ayang'ana za Ambuye zinthu ziwiri. Ndechifaka kunena kuti mudziwa zinthu izi mudziwa kunena kuti kuti mukhale osalabadira iye amene wosakwatira alabadira zinthu za Ambuye kuti akondweretse Ambuye ali mudziwa zimenezo. Ndayi zambiri zinthu zitatu ziwezi zikakupeza Ambuye amakhala pa namba 3 banja lako mavuto amene ukumana nawo kenako Ambuye pa namba 3. Pa verse yake 33 akuti chani koma iye wosakwatira koma iye wokwatira alabadira zinthu za dziko lapansi kuti akondweretse mkazi wake. Akuti koma amene alokwatira tsopano chimene amachita ja akamakhala kuti koma nanga lero zikatani kunyumba kuja mkazi uja akadya yani sakunena kuganizira za mkazi wako mvuto sakutero koma kunena kuti fanya mavuto amene alipowa ndio kadzaonjezerapo so banja lija limatsaka ngati vuto tsopano. Akupereka malangizo nena kuti azathu amakumana ndi izi koma ife kodi mavuto amene tikumana nawo ndi ati amene atipangitse kuganiza kuti
kuti ndinoyenera kuti ndikhale pa banja pa nthawi ino kapena ndinoyenera kuti ndikalowe pa banja. Pamene anakhala kale pa banja kwake kunatha kale. Koma amene sanalowe adziganizira kuti ndikuthekera kuti ndikhozopeza nyumba yabwino kuti mkazi adzikakhala. Nangati tadzakhala kuti tili ndi ana, Mulungu adalitsa ndi ana, tidzakakhala potani? Kuti chakudya ndikachipeza motani? Ndokapeza kuti iweyo uli m'malo okhala, sukudziwa iweyo chakudya chikusowa, olewe muno wake chovala chikusowa, ndokapeza andikwatira foti ndili nzaka zambiri na zaka 30, iyayi nkale lija ndabadwa ndikwatire basi. Ndekuti sukuganiza moyenerera. Chifukwa kumene kuja banja lija likakuvuta faja mafura amenewo. Naonapo nthawi zina anthu ena kama ine koma mkazi wanga ngovuta. Mkazi ana mafura bwanji. Basi tudere nchere wata. Kuno lunilanga lero tidya chani. Lero lila. Ndio kama muvoma tsono mkazi avura chani apa. Pali nkhani yovura. Koma zangu vuro rifori inu mulibe kuthekera kuti mutero. Ndefoti mulibe kuthekera kuti mutero. Mkazi uja wasanduka ovura. Pamene mkazi zimene akunena zija kunena zinthu zimene zili zofunika pa moyo wa babanja ndithu. Paulo kunena kuti samalani anyamata. Pamene tisanalowe pa banja tidziona kuti tili ndi kuthekera kotero. Kodi mavuto amene tizungulirawo tiyakwanitsa bwanji tikaonjezerapo banja. Paulo amaupereka malangizo amenewa kwa Ambuye. Ndiye munthu ina akhozonena kuti koma zimene anali Paulo zizona ndakalibe kuthekera kuti ndisakwatire nsanga ifana ndakalibe kuthekera kosamala mkazi kapena mwamuna ndiye ndisakwatire nsanga sana chimwe. Komanso wina akhozonena kuti ngakhala wanena zimenezo komabe tikazonera komweko pitani mukazonera komweko simuna chimweso koma mudzoti mukakumana mavuto kumene kuti musakanene kuti ine ndona ngati banja nchipsinjo iso chifukwa chiganizo munapanga nokha. Pa vesi yake ya 34 ananena kuti ndi mkazi wokwatiwa ndi namwali asiyanaso. Iye wosakwatiwa alabadira za Ambuye kuti akhale woyera mthupi ndi muuzimu, koma wokwatiwayo alabadira za dziko lapansi kuti akondweretse mwamuna wake. Akuti zinso chimodzimodzi mkazi wokwatiwa amasiyana ndi namwali. Namwali amakhala payekha saganizira kuti kandisamale mwamuna wanga kazitani ngakhale pali mavuto amangoganiza za iye. Koma akakhala pa banja tsopano amene okaza mwina mwamuna akabwera kumene anapita pafunso simunake madzi bwanji simunatere apa bwanji apa simunatere bwanji chifukwa njani ndoti yeye jamayenera kulabadira za mwamuna wake ndapa sana mulabadire. Ndi Paulo akunena kuti pali kusiyana ndithu. Chimene Paulo akufuna kutiphunzira apa ndi ichi: usanaganize zokwatira uone mavuto ako kuti nthawi yabwino ino kuti nkwatiwe kapena ndikwatire kapena ndibakhala kaye. Chifukwa zonsezi zikangolowa ambiri banja taonapo lasokoneza moyo wawo wazimu. Ndoka maono mara ndiri mwina banja loiba koma nkutheka mwina anakwatira asanaganizire njira yokozera mavuto awo. Pa vesi yake 35 koma ichi ndinena mwa kupindula kwanu kwa inu nokha sikuti ndikakuchereni msampha koma kukuthandizani kuchita chimene chiyenera ndi kutsata chitsatire Ambuye opanda cheu kapena kucheukitsa. Akuti zimene ndinena apa pazi sinufuna kucherani msampha, sinufuna ndinene kuti munthu akakwatira ndi ruwa chimwa, sinufuna kuti munthu amene wakwatira sanakwatire ndi achita ifiro cha Mulungu. Sindikucherani msampha koma izi ndikunena chifukwa chake nchana kunena kuti choni kukuthandizani kuchita chimene chili choyenera kapena chiyenera. Akuti malangizo amene ndikuwuzaniwa ndi akuti ngati simuona mavuto anu sindinena izi kuti ndikakuchereni msampha sindinena izi kuti chikhale chipsinjo kwa inu koma kuti zikakuthandizeni kuti kodi ndimene wanenera munthu idi kodi ndikwatire kapena ndisakwatire. Ndewe ukaonora koma ndikwatire kwatira komanso kono ndikwatira zikhalanso bwino chifukwa wapanga chiganizo wekha unaona mavuto ako. Verse 37 koma iye amene ayima okhazikika mu mtima mwace wopanda chikakamizo koma ali nawo ulamuliro wapachifuniro cha iye yekha natsimikiza ichi mu mtima mwa iye yekha kusunga mwana wace wamkazi adzachita bwino. Ndi Paulo sakuti makoloso mulindo uwu mwina makolo mukoza bodza mwana wangu apeza pang'ono mufuna kukwatira koma ndi mmene zili zinthu musatero akuti simunalakweso Ndazi zina makolo amathoboka zota mwananga mufuna kukwatira koma usakwatire malinga ndi mmene zinthu zilimu. Taona mmene mufuna kukwatira muja kuti muzikakhala kuti muzikadya chani palibe chimene mmachita koma mukatero mukavutika ndakuti simunachita lakweso
Koma apanga chiganizo chimene chili nani ndi makolo. Ndati pali nthawi zina zimene makolo ali ndi tiona zimene mwana wawo mwina samaona. Kumuonekera mwana wawo kuti ngakhale iweyo mafuna kutere koma mwana iwe ife takhalapo pa banja todziwa amene makhalira. Taonapo zinthu izi. Ndiye wewe ukatere ukakumana mavuto awo koma ndiye pana kali pano dikira. Tikozeka ye mavuto awa kapena mukozeka ye mavuto awa mukakoza mavuto awa ndi mudzakafikira potere. Ndi zimene Paulo akukunena akuti makolo ali ndi pa verse 38 akuti chani chotere iye amene akwatitsa mwana wake wamkazi achita bwino ndipo iye osamkwatitsa achita kuopsa. Akuti komanso amene angapagekezo koma mwana wanga ine akwatiwa ndithu kaya tili mavuto mtundu wa jika zito iyi banja ndi mayamba mavuto ndithu akazonera komweko. Akuti simunalakweso chifukwa chigani silo sakuletsa munthu mwapanganso bwino koma amene sapanga chiganizo kuti mwana wathu asakwatire akuti mwachitanso choopsa mwachita chinthu chabwino kwambiri. Yesu anaperekapo chitsanzo kunena kuti angapereka chitsanzo cha anthu awiri amene amamanga nyumba yawo buku la Mateyu. Wina anamanga nyumba yake pa thanthwe yabwino, wina anamanga nyumba yake pa mchenga. Itabwera mphepo ya nkhundo ya wina inagwa, wina inakhazikika. Anaperekapo chitsanzo ndichonena kuti nthawi zino sanayambe kupanga chinthu wina wakhala pansi kaye kuwerengera kuti kodi ndili kuthekera kotero. Palambiri amasiku ano amene akulowa pa banja osaganizira zimenezo. Osaganizira kuti ndili kuthekera konena kuti ndikuzokasamala ngazi, ndili kuthekera kuti ndikuzokasamala mamuna, ndili kuthekera konena kuti ndikuzokakwanitsa kupereka zoyenera pa banja. Ambiri akungolowa pa banja kuti likazonera komweko. Mapetaka akaziona zijama thawako. Mabanja ambiri akuvuta pa zimenezo. Ndakunena kuti inuyo musanalowe pa banja ganizani bwino. Makolo mukamafuna kuthandiza mwana wanu muganizireni bwino. Ena mukhoza panga kuti mwana wanga asalowe pa banja kapena mwana wanga alowe pa banja. Ati nonsenu muchita bwino. Koma muyambeka yemwe mwaona kuti kodi chiganizo choyenera ndi chiti. Pa verse yake 39 akunena kuti mkazi amangika pokhala mamuna wache ali ndi moyo. Koma atamwalira mamuna ali womasuka kuti akwatiwe naye amene afuna koma mwa Ambuye. Paulo akumaliza nkhondo nena kuti chiganizo chonse chimene mupange palibe vuto. Kaya mupanga chiganizo kuti mukalowe mbanja ngakhale muchiona kuti pali mavuto. Kaya mupanga chiganizo chonena kuti musakalowe mbanja pamene muona kuti pali mavuto. Akuti aliyense akupanga chimene angachite. Koma chimene munthu alibe mwayi wosankha ndi ichi. Munthu ukalowa mbanja ndipo mamuna ako ali ndi moyo kapena mkazi wako ali moyo banja limene silingati. Ndinafuna nena kuti ukalowa mbanja muja popeza nakuchenjeza kale kuti uone zinthu izi ndiye waona kuti ukazitha. Ukalowa mbanja muja usakabwereso mukana koma Paulo ndona ngati napupuluma. Ndona ngati kuti mavuto amene ndapeza kusindiyo. Ndeni muona ngati mwina bwanji mpiteka ye kwathu mkazi iso apita kwawo akutezimezo ali. Chifukwa nakupatsani kale malangizo nena kuti muoneka izi. Ndeni munaziona munoti mukazitha. Ndiye mukakalowa musakakhaleso makazo ndichokeko. Banja silingathe ngati palibepo chigololo kapena ngati wina sanalowe mbanja. Ndi chinthu chofunika kuti munthu asanalowe mbanja aganizire kuti kodi mavuto amene ndikukumana nawo ngathana nawo bwanji. Kodi tili ndikuthekera kuti tikakhala pa banja ngakwaniritsa zonse zoyenera kapena ayi. Paulo chimene apwitsa panja kuti ukhoza kusankha kukhala pa banja ngukhalanso munthu wabwino ndithu pamaso pa Mulungu. Ukhoza kusankhanso kusakhala pa banja ndi kukhalanso munthu wabwino pamaso pa Mulungu. Koma mwamapanga chiganizo chimenecho muyambe kuona kuti kodi mavuto amene ndili nawo ndithana nawo bwanji, ndizikoza bwanji. Chifukwa pamaliza kuti banja ndi la moyo wonse. Pokapoka wina wabwalira kapena wina wachita chigololo. Apa kuti patsa malangizo abwino amene ifenso tene waganizira. Ifenso amene tene olangiza makolo athu, tene olangiza osati makolo athu koma makolo olangiza ana athu. Kuti mwana iwe mwino satere koma ulere. Chifukwa banja ndi la moyo wathu wonse. Mavuto alipo koma taganizire bwino tisanalowe banja kapena tikakhala banja kuti tisanalowe banja. Izi ndi malangizo amene Paulo amapereka, ndi malangizo amene alofunika so kwa inu ndine lero masiku ano kuti mabanja athu akhala bwino tione malangizo abwino amenewa.
chifukwa malangizo amene angathandize kumanga mabanja athu tikawamvera ndi kuwagwiritsa ntchito bwino. Tiyamike Mulungu makamaka ifanire limodzi pa tsiku limene maphunzira kuchokera buku limene lawana kwa chapter 7 malangizo amene Paulo anatipatsa okhudza banja. Pa programu ya lero mnali ndine Malano Vinjero Gondo fikira kuchokera ku programu imene amene amatipatsa ndali Longo School Biblical Studies pamene tikuphunzira zokhudza banja. Mwina mwe nifunsa pena ndimanga mukugwetsa ntchito nambala iyi 082766018. Mukuzopeza sophunziro pa tsamba lathu pa YouTube kung'ang'ana Longo School Biblical Studies komanso mukuzopita pa tsamba lathu pa Facebook Longo School Biblical Studies. Kulimeza topeza phunziro imene komanso maphunziro osiyana-siyana komanso zambiri zokhudza Longo School Biblical Studies. Kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awili aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Awili aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzani seawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi hava kalelo. Muluzani seawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi hava kalelo. Awili aimamu